Banɛ ŋi̱i̱c kɛ Nuer English basic phrases kiɛ do̱p rieni. Basic phrases lot kɛn do̱p rieni tin kɔn tin dɔ̱ŋ di duɔr di lar, ce̱tkɛ dɔ̱ŋ mi ca duɔr gɔ̱r. Banɛ kɛ luɔc kɛ thok Naath kɛnɛ thok English kɛ naŋ rɔ Nuer in English. Banɛ tuɔk kä mɛ nhiam. Mi a jiök ni how are you? How are you? Deri lo̱c ji̱ di, how are you? Malɛ. Malɛ. Mi ca jiök kɛn wä nɛnɛ, it is not so difficult. It is not so difficult. Bi lo̱c ji̱ di, jɛn cɛ bum. Jɛn cɛ bum. It is not so difficult. Jɛn cɛ bum ɛlɔ̱ŋ. Ɛlɔ lan mi thiɛk thiɛk. Jɛn cɛ bum ɛlɔ̱ŋ. Kɛ ta̱a̱ dan dɔ̱ŋ dee raan derɛ jɛ ŋa̱c kɛ jɛ kiɛ derɛ jɛ go̱r kɛ jɛ. Jɛn cɛ bum ɛlɔ̱ŋ. I like you a lot. I like you a lot. Ɛn nhɔakä ji̱ ɛlɔ̱ŋ. Ɛn nhɔakä ji̱ ɛlɔ̱ŋ. Ɛn nhɔakä ji̱ ɛlɔ̱ŋ. I like you a lot. I like you a lot. Ɛn nhɔakä ji̱ ɛlɔ̱ŋ. Are you mad? Are you mad? Are you mad mɔ? Ji̱n ci gaak ti kɛ ran. Ji̱n ci gaak. Are you mad? Ji̱n ci gaak dɔ̱ŋ te ram ca ruac, you know. Dee di ti kiɛ dee ji̱ ti ji̱n ci gaak. Okay. Are you mad? Are you mad mɛ ji̱n ci gaak. Di lo̱c nɔnɔ. I am a bit busy. Di kɔn lo̱c di. Okay. I am a bit busy. Ɛn riɛl a mɛth. Ɛn riɛl a mɛth. La mi dɔ̱ŋ tëëkɛ mi lɛ di dɔ̱ŋ ci mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ. Di lar nu ɛn riɛl a mɛth. I am a bit busy. Ɛn riɛl a mɛth. Ɛn riɛl a mɛth. I am a bit busy. Let's meet up today. Let's meet up today. Can jek ɛn walɛ. Can jek ɛn walɛ. No. Let's meet up today. Can jek ɛn walɛ. Can jek ɛn walɛ. Let's meet up today. I am very hungry. I am very hungry. Ɛn ci buɔthä näk ɛlɔ̱ŋ. Ɛn ci buɔthä näk ɛlɔ̱ŋ. Okay. I am very hungry. Ɛn ci buɔthä näk ɛlɔ̱ŋ. I am very angry. Ɛn ci buɔthä näk ɛlɔ̱ŋ. I am happy. I am happy. Ɛn tɛth lɔcdä. Ɛn tɛth lɔcdä. I am happy. Ɛn tɛth lɔcdä. I am busy. I am very busy. Ɛn riɛl ɛlɔ̱ŋ. Ɛn riɛl ɛlɔ̱ŋ. I am very busy. Mi jiök ran nɔ riɛl ɛ ti kɛ lat. I am very busy. Ɛn riɛl ɛlɔ̱ŋ. I am very tired. I am very tired. Ɛn cä cuc ɛlɔ̱ŋ. I am very tired. Ɛn cä cuc ɛlɔ̱ŋ. I am very tired. Ɛn cä cuc ɛlɔ̱ŋ. Sorry, I fell asleep. Sorry, ci rɛ päli ɛ kä. Päli ɛ kä. Päli ɛ kä. Ɛn cä niɛn. Sorry, päli ɛ kä. Sorry, I fell asleep. Like, go̱o̱ri jɛ. Sorry, I fell asleep. Päli ɛ kä, ɛn cä niɛn. Päli ɛ kä, ɛn cä niɛn. Sorry, I fell asleep. Sorry, luni päli kä. Päli ɛ kä. Päli ɛ kä. kiɛ Pali Hacker. Dee kɔn gɔr sometime, nɛ mɛni di mi gɔr jɛ bä kɛ short form di ti dee rɛ wec di rɛ lɛl di Pali Hacker. Like mi ci ha ci la ha kɛn a hi bi kɛ mat ba lɛ lia. But right now Pali Hacker ɛn cɛ niɛn. Sorry, I fell asleep. Jɛn ti kɛ nɛ mɛni. It is a very cold outside. It is very cold outside. Jɛn kɔcɛ ɛlɔ̱ŋ raar. Jɛn kɔcɛ ɛlɔ̱ŋ raar. Some gua̱n dɔ̱ŋ dee kɔn turn dee kɔn lar nɔ raar kɔcɛ ɛlɔ̱ŋ. Okay. Jɛn kɔcɛ ɛlɔ̱ŋ raar. Raar jɛn kɔcɛ ɛlɔ̱ŋ. In another way dee kɔn turn nɔnɔ like that. Bɛ jɛ gɛr yɛn nɔ. Raar kɔcɛ ɛlɔ̱ŋ. Kɔcɛ, sorry. Kɔcɛ ɛlɔ̱ŋ. Raar kɔcɛ ɛlɔ̱ŋ. Dee kɔn duɔl a gua̱th mɛni. Jɛn raar jɛn kɔcɛ ɛlɔ̱ŋ. It is ɛmɛ, it is lot ni jɛn. Okay. Raar jɛn kɔcɛ ɛlɔ̱ŋ. Kɛ thokdan kɔn Nuɛri dɔ̱ŋ dee kɔn naŋ nɔnɔ. It is very cold outside. Raar jɛn kɔcɛ ɛlɔ̱ŋ. Good luck, bro. Good luck, bro. Mɛ cɛ rɛ kɛ brother, okay? Brother. Good luck, brother. Oh, no, no. Sometime dɔ̱ŋ dee la lar jɛn ɣöö jäli kɛ mal kiɛ lätni kɛ mal. Good luck kiɛ wër kɛ mal. Okay. Okay, lätni kɛ mal. Kiɛ lätni jɛ kɛ mal. Good luck, lätni jɛ kɛ mal. Dee maar. Okay. Tha̱a̱ŋ guäthni dɔ̱ŋ di gɔ̱r kɛ gua̱r in dɔ̱ŋ ci jɛn ta̱a̱ dan dɔ̱ŋ dee naŋ kɛ jɛ. Di gɔ̱r bä kɛ ta̱a̱ in guic kɛ jɛ. Wër kɛ mal. Dee maar. Like, good luck, brother. Good luck kɛ ɣöö dɔ̱ŋ tɛth lɔcdu kɛ ɣöö dɔ̱ŋ dee ram dee mi gɔaa dee rɛ jɛ lat bi kul jiök ni cum rɔɔdu. Good luck, brother. Cum rɔ. Dämaar, something like that. Lätni kɛ mal dämaar, wër kɛ mal dämaar, cum rɔ. Cum rɔ. Cum rɔ. Dämaar, something like that. Ɛn mi guic mɔ dee la dee ran jiök ni good luck, brother. Good luck, sister. Good luck, anybody. Mi guic mɔ ni wä dee ri jɛ jiök ni ci lɔc tɛth kiɛ jiök jɛ ni wä lätni gɔaa kiɛ lätni mɛ gɔaa. Good luck, brother. Okay. Wanɛ kä mɔ diɛn. Stop wasting time. Stop wasting time. Time cɛ rɛ kɛ gua̱a̱th. Cu gua̱a̱th thuk kiɛ dee kɔn jiök ni cu tam thuk kiɛ cu tam yɛr. No. Stop wasting time. Dee kɔn lɛ nɔnɔ. Cu gua̱a̱th thuk. Wasting time, let's say, dɔ̱ŋ tëëkɛ gua̱a̱ mi cɛ ɔ thi̱n kiɛ raan tëë dee lɛt kä dɔ̱ŋ dee yɛn wä ja̱l. Jɛn ɔ tëë ni. Dee jiök ni stop wasting time. Simply dee lar ni cu tëë ni. Okay, canɛ lar ni cu tëë ni. Lar ma la lar kä nɔnɔ. Cu tëë ni. Okay, stop wasting time. Ɛn mi ci nhɔk gua̱a̱ dee riɛ kan kä kɛn ti̱ti̱. But kɛ thok nath dee lar cu tëë ni, like, dɔ̱ŋ tëë gua̱a̱ yɛn thi̱n kä ram tëë ti lätdɛ kä cɛ mal ja̱l. Ɛnɔnɔ. Dee jiök ni cu tëë ni can mal jiɛn. Cu gua̱a̱th thuk, but direct translation ce̱tkɛ time. But I will prepare this one ɛn ɣöö derɛ gɔaa, dee la jɛn dan dɔ̱ŋ dee ran juth, and I'm gonna remove this one. Stop wasting time, cu tëë ni. Okay. You are so lucky. Ji̱n ti kɛ baŋ. You are so lucky. Ɛlɔ̱ŋ. Canɛ nɔmɔ la̱th. Ji̱n ti kɛ baŋ ɛlɔ̱ŋ. Okay. You are so lucky. Dɔ̱ŋ tëë mi gɔaa mi ci ben ci baŋ ci kɛ jek. Dee ran jiök ni you are so lucky, ji̱n ti kɛ baŋ ɛlɔ̱ŋ. Dɔ̱ŋ mi go̱r kɛ ni diaal kä ca yɛ jek. Nɔ, dee jiök ni ji̱n ti kɛ baŋ, you are so lucky. Keep it secret, this one. Keep it secret. Dee ran jiök ni jɛn a la tɛɛ, mi go̱o̱ri jɛ. A la tɛɛ. Lo̱k ba ŋa̱c, keep it secret, jɛn a la tɛɛ. Okay? Keep it secret, jɛn a la tɛɛ. Keep it secret. Secret lot ni tɛɛ. Okay? Secret kɛnɛ tɛɛ jɛn kɛl. Keep it secret, jɛn Latɛ, keep it secret. Leave me alone. Leave me alone. Okay. Leave me alone ɣöö päliäkä kiɛ pälä. Okay. Leave me alone, pälä. Pälä ɛ cɛ canɛ mi lar nɔnɔ, ci kɔn dee muc mi dɔ̱diɛn pälä. Leave me alone. Okay, tha̱a̱ŋ nath dɔ̱ŋ dee raan lar, let me simply put this one here. Päliäkä kiɛ pälä ɛ lɔr. Pälä ɛ lɔr, dee lar nɔnɔ pälä ɛ lɔr. Leave me alone. Dɔ̱ŋ go̱o̱r jɛn ɛ jiök raan do not disturb me, leave me alone. Pälä ɛ lɔr. Jɛn gua̱dan dɔ̱ŋ dee kɔn pek thi̱n nɛmɛ. Mi ci listen mi ci jek ni wä gua̱a̱ kä ji̱, deri go̱r ni wä ji̱n bi subscribe, kä bi car bi jaa thop bi gua̱a̱th ɛmɔ, and again mi tëëk mi gui̱c ji̱n wä deri comment, go̱r ni wä bi gua̱a̱r piny gua̱a̱th ɛmɔ, kɛ go̱r kɔn wä bi raan bi rɔɔdɛ kɛpä kä kɛ mi derɛ ŋa̱c. Cu cɛ pär wä ji̱n wä ji̱n bi jɛ share bä kɛ nɛy ti kɔ̱kiɛn, nɛy ti kɔn go̱r kɛ jɛn wä dee thok naath jɛ ŋa̱c kɛ gua̱a̱rɛ kɛnɛ kuendɛ. Kɛn wä dee raan bä dɔ̱ŋ dee thok kɛ wa̱i̱ni mi tɔɔt dee jɛ ŋa̱c thi̱n kä jɛn channel mɛnɛ. Ɛn banɛ jek kä ŋi̱i̱c dɔ̱diɛn.